Nou'nn koz problem ladrog, mo koze problem ladrog la. Personn dan Moris, okenn papa, okenn mama, okenn granmer, granper, pa swete so zanfan dan ladrog. Personn pa swet sa. Selman azordi kot nou arive. E problem la pa zis Moris sa. Gran, gran pei lemond antie, Kanada, Portigal, Lafrik di Sid kot nou la, boukou leta Lamerik, Laoland, biensir, partou koumsa. Bann la pe trouve zot pa pe kapav lit kont ladrog, papa. Pa pe kapav lit kont enn kalite ladrog ki apel sintetik. Li piti, tigit, li pa kouma enn plant ganja ou gagn li fasil, li tigit, li piti, li mins koumsa, e li bon marse. E li detrir lavi dimoun. E li detrir lavi dimoun. Donk, ki solision? E ou bizin kouraz ankor enn fwa pou dir seki mo pe dir ou la. Ki solision bann pei antie pe trouve? Zot pe dir koumsa, bizin trouv le moindre mal. Bizin trouv le moindre mal. Parski kouma pe fer mintnan la? Sintetik kat fwa mwin ser ki ganja. Ki zenn la pou fer? Dir mwa mem. Ki zenn la pou fer? Si sintetik pe vann 30 roupi, ganja pe vann 300 roupi, ki li pou fer? Parski nonb overdose, nonb dimoun ki mor par overdose, inn double sou ladministrasion bann Jugnauth, inn double. Tcheke pou gete, inn double. Donk, kouma tou bann gran pei, Moris bizin lev lipie lor ganja. Bizin lev lipie lor ganja. Mo pa pe dir ou enn zafer ki Moris pe fer, ou dir mwa enn defaulter. Ou ekout bann la, par exanp, tonton la, lakaz li pe tann mwa. Li dir, "Ayo, Xavier Duval enn defaulter." Mo pa enn defaulter, mwa. Mo pa enn defaulter, mwa. Justin Trudeau, Premie Minis Kanada, li fer parey. Mersi. Justin Trudeau, li fer parey. Portigal, li fer parey. Sidafrik, lamem la, bann ziz Sidafrik, linn pas enn zizman, li dir ou pena nanye ilegal, si mo anvi fim enn kanabis dan ou lakaz trankil, pena nanye ilegal ladan. Bann ziz inn dir sa. Partou dan lemond, li pe pas koumsa. Moris bizin realize ki se sa ki bizin fer, san kwa, swadizan nou pe lager, swadizan nou pe arete mem nou. Toulezour pe aret dimoun mem. Me ladrog la kontign ogmante mem. Kisannla kapav explik mwa sa? Arete, ferme, ladrog la ogmante mem dan pei. E pou sa rezon la donk, nou bizin zet enn lot regar, enn regar pli intelizan lor problem ladrog Moris. Enn sel group dimoun profite kan ou met dir lor ganja. Enn sel group dimoun, se bann trafikan ganja, zot tousel profite kan ganja la ser, zot gagn zot lavi. Si demin nou ti sanz politik, lalit kont ladrog ti pou pran enn nouvo direksion dan Moris, parski li enn fleo. Moris enn pei, enn bann pei dimond kot plis afekte par ladrog, e de zour an zour, de semenn an semenn, e de gouvernman an gouvernman, li pe ogmante, e nou bizin kouraz pou nou kapav atak sa.